Сир ханнык да муннугар тиийэн, Саха сириттэн сылдьабын диэтэхпинэ, сахалыы тылынан уруй эттэхпинэ, дьон көрсөллөр эйэҕэс мичээринэн, доҕор киһилэриҥий илиилэрин биэрэн. Онно миигин, бу, бүрэ бэйэбин, ордук саныы, ытыктыы көрөллөр. Тымныыга тоҥмут, куйааска буспут, ыартан чаҕыйбат, дуолантан толлубат киһи киэнэ киилинии көрсөллөр. Онно миигин, булчута суох киһини, чулуу булчуттуу ытыктыы көрсөллөр. Кыыл адьырҕатын кылааннаах күндүтүн умсаран уһааран, улуу дойдутун байыппыт киһини махтана көрсөллөр. Онно миигин, муҥутах бэйэбин, алмаасчыт, көмүсчүт бэрдинии көрөллөр. Сири сүргэйэр, хайаны арҕарар, Сахам сирин бараммат быйаҥын барытын бас билэр киһилии көрсөллөр. Оччоҕо барҕа баай дойдум барахсаны, чулуу булчут, үрүлүйэр үлэһит, көрсүө сэмэй бар дьонум барахсаны улуу махталынан айманан ахтабын, саха буолбунан киэн туттабын. Үтүө саргылаах сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрүү иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини сахалыыбыт. Бүгүн субуота, муус устар сүрбэ алтыс күнэ, онтон күн хассын дьэ муус устар хүрбэ сэттис күнүгэр өрөгөйдөөх күн Саха, Саха сиригэр хас биирдии киһиэхэ дьэ ураты историческай суолталаах күн буолаары турар. Ол курдук биһиги өрөспүүбүлүкэбит күнүн бэлиэтиир түгэммит кэрэ күммүт буолар. 1922 сыллаахха Саха автономията тэриллибитэ уонна дьэ биһиги республика быһыытынан сайдан күн бүгүҥҥэ диэри оннуттан хассыҥҥылаах буоларбытыгар туһугар дьэ бука бары үүнүөххэ сайдыахха диэн тураммыт бүгүҥҥү эфирбитин саҕалыыбыт. Онтон Саха сирэ саргылаах буоларын туһугар турууласпыт модун санаалаах дьоммутун биһиги бүгүн ахтан санаан ааһыахпыт. Максим Кирович Аммосовы, Исидор Никифорович Бараховы, Былатын Алексеевич Ойуунускайы бука барыларын дьэ бүгүн сүгүрүйэн ахтан санаан ааһыахпыт. Максим Кирович Аммосов биһиги уһулуччулаах судаарыстыбаннай уонна общественнай деятельбыт, Саха Республикатын автономиятын дьаныардаахтык туруулаһан, бастакыннан олук ууран олохтоспут киһиннэн буолар. Ол саҕана кини доҕотторо саха чулуу уолаттара Былатыан Ойуунускай, Исидор Барахов, Степан Аржаков уонна да атыттар биир өйдөөх санаалаах, бииргэ сомоҕолоһон элбэх утарсыылары, мөккүөрдэри туораан, саха норуотун дьылҕатын быһааран сайдар суолга киллэрбиттэрэ. Онон күн бүгүнүгэр диэри биһиги кинилэр солообут суолларынан кэллэхпит. Норуот Максим Кирович өлбөөдүйбэт үтүө аатын умнубат. Ол курдук бүтүн дойдубут биллэрин курдук кини Москваҕа эрэ буолбакка Киргизияҕа, Казахстаҥҥа таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Республикабыт историятыгар, сайдыытыгар дьиҥ-чахчы сүдү суолталаах кылааты киллэрбит киһи үтүөтэ, норуот киэн туттуута. Чаҕылхай Махсыым. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хасыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоларыгар баҕарабыт күндү көрөөччүлэрбит. Сандал сааспыт тиийэн кэллэ. Эр дьоммутугар булт сезона саҕаланна. Онон дьоттон мантан салгыы күн-дьыл туругун кэтии маныы сылдьаргытыгар ыҥырабыт. Онон дьэ тускул анаарыыта билгэтэ билигин хайаан даҕаны булгуччулаах онон көрүн истиҥ, тускутугар туһаныҥ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр бастаан туран иэйэхсит ийэ хотун сылынан уонна тапталы кэрэни төрүттээччи, оҕо кутун аҕалааччы Айыыт ийэ хотун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Быйылгы сааспыт урукку сыллартан биллэрдик эрдэлээтэ диэххэ сөп. Уонна ордук Өлүөхүмэ, Ньүрүнгири уонна Бүлүү Мииринэй улуустары хабан күүскэ ардаата да, хаардаата да. Бу ый бүтүүтэ үгүс киин устарга хаарбыт сыһыыларга баран бүтэн эрэр. Ол кэнниттэн ириэһин кэлэн, уу киирэн үрэхтэри, өрүстэри эмискэ толоруо. Аны Ленэҥэр улуустарга Уус Маайанан, Амманан, Өймөкөөнү кытта хабан. Ыам ыйын саҥатыгар Охотскай муораттан улахан сылаас циклон кэлэн хаарбытын түргэнник ыытан өрүстэргэ улахан уу кэлээри турар. Ол гынан ыам ыйын саҥатыгар ардах хаар түһэн өрүстэрбит муустарын кэбирэтэн, ыам ыйын саҕалыытыгар барыта сылаас күннэр тураллар. Онон сирбит-дойдубут эрдэ көҕөрөн уйгу-быйаҥ сайын кэлээри турар. Билигин муус устар 26 күнүттэн ыам мастыы күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субботаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 2-1 градус тымныы, күнүһүн 7-8 градуска тиийэ сылыйар. Онтон кэлэн нэдиэлэҕэ средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 6-4 градус сылаас буолар. Дьэ уонна Илин эҥэр улуустарга бу өрөбүл күн, бэнидиэнньик уонна оптуорньук күн ардахтаах буолуоҕа. Онон дьэ сүрдээх уйгу-быйаҥ кэлээри турар. Киин улуустарга, киин улуустарга бу субуотар үлгэ түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус тымныы, күнүһүн 7-8 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 7-6 градус сылаас буолар. Уонна киин эҥэр улуустарга бэнидиэнньик күн уонна чэппиэр күн ардахтаах буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус тымныы, күнүһүн 3-3 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 0-1 градус тымныы, күнүһүн 4-3 градус сылаас буолар. Дьэ Бүлүү эҥэр улуустарга бу бэнидиэнньиктэн саҕалаан хаар да, ардах даҕаны сигирээн бөҕөтө. Онон бэнидиэнньик, оптуорунньук уонна сэрэдэ күннэргэ барыта ардахтаах хаардаах. Соҕуруулар хаалустарга, соҕуруулар хаалустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 0-4 градус тымныы, күнүһүн 2-5 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 6-1 градус сылаас буолар. Дьэ соҕуруулар хас улуустарга түүҥҥү өттүгэр тымныйда Уонна бу өрөбүлгэ, бэнидиэнньиккэ, ону таһынан оптуорньукка сэрэдэҕэ эмиэ хаардаах, ардахтаах сигирээн буолар. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуотарыгы түүҥҥү өттүгэр 200 градус тымныы күнүһүн 8-7 градуска тиийэ сылыйар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 400 градус тымныы, күнүһүн 4-3 градус сылаас буолар. Уонна Өймөкөөҥҥө оптуорньук күн хаардаах. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 500 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 80 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 400 градус тымныы, күнүһүн 106 градус сылаас буолар. Сөҥүүтэ суох. Аны Халыман Дигир эҥэр улуустарга. Халыман Дигир эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 1 градус тымныы 0 градус буолар. Оттон күнүскү өттүгэр иһин лаппа аһылыйар. Ол күн 7-8 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-1 градус тымныы, күнүһүн 6-3 градус сылаас буолар, эмиэ сөҥүүтэ суох. Арктика эҥэр улуустарга. Дьэ, Арктика эҥэр улуустарга саамай тымныы улуустар бу буолаллар. Ол курдук бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 11-8 градус тымныы, күнүһүн 3-5 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 14-15 градус тымныы, күнүһүн 11-10 градус тымныы. Дьэ уонна бу өрөбүлгэ, бэнидиэнньиккэ уонна сэрэдэҕэ хаардаах күннэр буолаллар. Дьэ күммүтүгэр буоллаҕына дьэ бу өр кэтэһиилээх күннэрбит тиийэн кэллэр. Ол курдук дьэ бу субуотаттан саҕалаан бу кэлэр первый майга дылы 26-тан первый майга дылы барыта үчүгэй күннэр тураллар. Икки бааллаах, улахан баала суох. Онон дьэ сынньанарга, айанныырга, барарга-кэлэргэ наһаа үчүгэй күннэр үүммүттэр. Маайбытын көрсө. Сайдам саҥалаах сахам дьоно. Уол оҕо кутун ох оҥорон уҥа кыбыммыт, кыыс оҕо кутун кыптыы оҥорон хаҥас хонноҕор кыбыммыт, көмүс ньээкэ уйан олохтооччу, таптал таҥарата, Дьиэ кэргэн төрдө, Айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичиггин. Туску, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолуҥ, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Оҕолорбут соевай эт диэн аһылыгы олус сөбүлээн сиир буоллулар. Эт буолбатах буоллаҕа куртах харыыта тугуйбат Бас бааһырар язва. Язва буолуон сөп. Элбэх витамина тиийбэт оҕо. Итинник эбилик астарга наһанаадыйар. Табаахтан уонна вейптан фиброз буолан хаалбыт ол тыҥа учаастага уонна хатан бэйэтин функциятын толорбот. Халгын олорбот. Биһиги куораппытыгар клубника бума буоллах диэххэ. Иккили үстүү жааһыгы иһэ дьоннор бааллар. Энергетик иһэр оҕолор утуйбат буолаллар, тиһик буолар, охсуһук буолар. Осон оҕоҕо татын буолар. Хүрбэ биэс сааскалла оҕолор, бир оҕолор. Улахан олоххо ыытыахпыт иннинэ туох баар үчүгэй привычканы олортун бэлэхтээн буолуохтаах. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолохтун. 1922 сыл ыам ыйын хүрбэһиттэ күнүнээҕи Саха автономиялаах Сэбиэскэй Социалистическай Республикатын Ревкомун уурааҕынан маҥнайгы бырабыыталыстыба Платон Алексеевич Ойуунускай салайааччылаах Саха СССР норуотун комиссардарын сэбиэтэ бэс ыйын бастакы күнүттэн тэриллэн үлэтин саҕалаан барбыта. Платон Алексеевич Ойуунускай Саха СССР олохтоноотун кытта үрдүк сололоох, эппиэтинэстээх үлэҕэ быыбардаммыта. Гражданскай сэриигэ алдьаммыт-кээһэммит норуотун хаһаайыстыбатын чөлүгэр түһэрии күүрээннээх сылларыгар бу үлэтигэр саламтата суох үлэлээбитэ. Ити кэнниттэн үгүс сыллаах өлөр-тиллэр охсуһуу, хаайыы-сыылка содуллара таайаннар поэт икки сыл эмтэммитэ. 1926 сыллаахтан Ойуунускай норуотун үөрэҕин уонна доруобуйа харыстабылын народнай комиссарынан ананан үлэлээбитэ, онтон Саха сиринээҕи кинигэ издательствотын треһигэр салайааччы буолбута. Кини Саха сиригэр научнай чинчийэр үлэни бастаан тэрийээччи буолбута. Саха кэскилэ диэн бастакы научнай общество кини көҕүлээһининэн үөскээбитэ. Платон Алексеевич Ойуунускай норуот чулуу уола, кэрэкэһитэ. Кини олорбут олоҕо, охсуспут охсуһуута, үлэлээбит үлэтэ, айбыт айымньылара эдэр ыччакка үтүө холобур буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон Сахабыт сирэ сарсыҥҥылаах буоларыгар биллэн турар төрүт дойдуларын таптыыр, туруулаһар, үлэлэһэр, айар-тутар биһиги ыччаттаах буоллахпытына, дьэ инникилээх буолабыт. Ол курдук билигин ыччат өрөспүүбүлүкэбит инникитэ диэн тиэмэлээн тураммыт ыччат дьоммутун көрсүөҕүҥ. Дьэ уонна бары бэккэ билэр уолбутун Микита Айаннитовы көрсөбүт. Зёма өрөспүүбүлүкэтээҕи ыччат уопсастыбаннай тэрилтэтин бэрэссэдээтэлэ буолар. Үтүө күннэн. Зёма культурнай-маассабай үлэ киинин салайааччыта Василий Терентьев. Үтүө күн. Зёма бу ыччат тэрилтэтэ диэни үгүс киһи оттон истэн билэр буолуохтаах ки уонна сыллата араас дьэ бу ыччаты түмэ тутар, аҕам хаастаах дьоҥҥо көмөлөһөр араас аахсыйалары интэриэн ыытаҕыт. Дьонон бу өрөгөй күнү көрсө дьэ туох тэрээһиннээх былааннаах олороҕут? Бука баргытыгар үтүө сарданан, дьэ ыалдьыт буолан кэлэр арыйатына оҕус эбит күҥҥэ. Оттон Күн бэҕэһээ биһиги бу Патриот ыччат киинин кытта министерствоны кытары биһиги бэйэбит тэрилтэбит ыккардыгар өр кэмҥэ үлэлиибит диэммит сөбүлэҥ түһэристибит. Ону тэҥэ оттон ол кэнниттэн оттон министерствоны кытта патриоты кытары араас патриотическай хабааннаах тэрээһиннэри ыытыахпыт диэммиттэн үлэлэһиэхпит диэммит илии тутустубут диэххэ. Ол кэнниттэн бүгүн икки эрэ тэрээһин ыытыахтаахпыт. Ол курдук туох бүгүн күнүс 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 тахаммыт ыччаттар буоламмыт ыччат буоламмыт памятниктары өйдөбүнньүктэри ырастахтахпыт. Сын республикабыт күнэ буолар. Хаха эрэ биир эрэ күн баннык праздниктаах буоллаҕа. Онон ыраастык бэйэбит дойдубутун, куораппытын ыраастык тутаммыт диэн өйдөөх-санаалаах эко-акциялыы тахсыахтаахпытын отон Уонна ото бүгүн киэһэ сэттэ чаастан бу эдэр ыччакка киэҥник тарҕаммыт КФМ-пати диэн тэрээһини оҥороору гынабыт, оҥороору сылдьабыт. Өрсүлүө күнүгэр аналлаах. Онно бу хас биирдии тэрээһиннэрбитигэр биһи хахалыы тыыны киллэрэ сатыыбыт. Аны ол бу КФН-патибыт буоллаҕына эдэр ыччакка эдэр ыччат бу дьиҥ чахчы сахабын дэнэр тэрээһинэ буолар. Буолар. Онон хахабыт итинэн биллэр ырыһыттара хахалыы култуураны, духовноһы тарҕата сылдьар ырыһыттар кэлэннэр кыттыыны ылыахтара. Тол кэнниттэн сарсын муус устар сүүрбэһэттис күнүгэр өрөспүүбүлүкэбит күнүгэр хассыарт күнүс 12 чаастан мустабыт, 12 чаастан сэлэлээн хаамыы буолар. Доҕордоһуу болуоссатыттан өрөспүүбүлүкэ болуоссатыгар дылы буолар. Бэйэтэ даҕаны кылгас бириэмэ. Онно буллаҕына оттон араас уопсастыбаннай ыччат түмсүүлэр тэрилтэлэрэ баар буолуохтара. Ол быыһыгар биһиги зёмалар баар буолуохпут. Уонна оттон зёма иһирдьэ хаха иһэрин улустары барыта баар буолуохтаахтар диэн биһиги үлэлэһэ Билигин бу эһиги түмсүүгүтүгэр төһө элбэх ыччат баҕалаах ыччат түмсэри уонна ол сыанан билиҥҥи ыччат толкуйа хайдаҕай? Биһиги төрөөбүт дойдубутугар сыһыан да буоллун. Билигин туох буолан эрэр дии? Уопсайынан дьон сэргэ көрөһөр дьары буолу. Туох диэн этэбин. Хайдах эрэ сөргүтүү үлэтэ күүскэ бара турар курдук. Былыргыга уруккуга төннөн эрэ курдукпут. Духовнас, култуура өттүтүгэр бэйэбит тылбыт өспүтүн бу биһиги хахаларбыт диэммит, биһиги хахайар нуччатабыт, бу хотугу да омуктарбыт, нуччаларбыт, араас Киэн туттан. Киэн тутта ааттыр буолан эрэллэр. Аны ыччат билигин өйөһөн аата атын диэххэ наада. Холобур, ол тоҕуон устар, 2 нулевойдар ыччаттарын ааҕар отой атын. Билигин ыччат спорт спордан дьарыктанарга дьулуһар бастаан туран. Ыччат билигин творческий үлэлигэ дьаныһар. Ыччат билигин онтон чөл олоххо хадаҕара тардыһара быдан коэффициент улаатта диэххэ наада. Оттон Баһылай онно-оттон эһиги түмсүүгүт эмиэ оруоллаах баабыллаа диэбит да. Түмэ тутаан, ыҥыраан диэ. Эн бэйэҥ оттон бу түмсүүгэ сылдьарыҥ туох бэйэҕэр үчүгэйдээх дии саныыгыный дьэ? Ото бу Туох кыаҕы биэрэрий? Бу түмсүүгэ сылдьарым оттон диэн бастатан туран чөл олоҕу тутуһуу буолар. Ону таһынан бу түмсүүгэ устанан биһи бу эдэр ыччаты талаанын арыйар киин буолабыт холобура бу культурнай массовай үлэ. Уонна бу хас биирдии киһи отто талааннаах буолар буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына кистэлэҥ талааннарын арыйар, сайдар эйгэ оҥорон биэрэбит. Эп дьонон эҕэрдэлээн туран. Онон Хахабыт сирин олохтоохторун, Дьокуускай куорат олохтоохторун бу сылга биирдэ ыытыллар республикабыт күнүгэр биһиги улуу убайдарбыт сүдү кылааттарын өйдөөн тураммыт, ытыктаан тураммыт күнүс 12 чаастан 2 чааска дылыттан 2 чаастан хааланар параакка бука барыгытын ыҥырабыт. Биһиги бэйэбит өрөспүүбүлүкэбит, дойдубут Россия, улуустарбыт былаахтарын тутан кэлэргит эһиэхэ наадалаах буолуоҕа уонна параакка бука барыгытын ыҥыран тураммыт киэһэ 9 чаастан эмиэ тэрээһиннэхпит. Киэһэ 9 чаастан үс хатын парковкатыгар үс хатын парковкатыгар кыракый концерт оҕолоох эмиэ автопробег буолуоҕа. Онон тимир көлөлөөх дьон-сэргэ киэһэ 9 чаастан бука барыгытын үс хатыҥҥа эмиэ күүтэбит. Улуу убайдарбыт сүдү аттарын оҥорбуттарын барытын уруйдуохпут, айхаллыахпыт уонна үөрэхпит-көтүөхпүт. Дьэ уолаттарга махтал буоллун. Бу курдук эһи курдук өйдөөх-санаалаах ыччат дьон өссө даҕаны элбии туралларыгар баҕарабыт уонна киһи буолан килбэйиҥ, саха буолан сандаарыҥ диэн туран дьотун барыта санаа хоту табылларыгар, сатанарыгар уонна үгүс ыччат бу эһиги зёма хамсааһыҥҥытыгар кэлэн кыттыстыннар. Онон дьэ махтанабыт. Махтал. Исидор Никифорович Барахов Саха Республикатын төрүттэспит уһулуччулаах судаарыстыбаннай, уопсастыбаннай, политическай деятель. Норуот туһугар оҥорбут кэскиллээх дьайыыларын ахтар буоллахха, кини бастакынан Саха АССР уонна РСФСР былаас органнарын боломуочуйаларын быысаһыыларын туһунан боппуруоһу көтөхпүтэ, ыаллыы сытар эрэгийиэннэри кытта кыраныыссаны быһыыга көхтөөхтүк үлэлээбитэ. Ол кэмҥэ мөккүөрдээх соҕуруу сирдэрбитин Саха сиригэр киллэрэри ситиспитэ. Төрүт сурукпут-бичикпит дьылҕатыгар сүҥкэн оруолу киллэрбит 1921 сыллаахха тэриллибит бастакы сахалыы тылынан тахсар Манчаары хаһыат төрүттээччитэ уонна эрэдээктэрэ буолбута. Дойдубут сайдыытыгар үксүн экономикаҕа, бырамыысыланнаска үгүс ыстатыйалары суруйбута, тус идиэйэлэрин дьон көрүүтүгэр таһаарбыта. Бэл диэтэр, ыарахан аччык сылларга ыраахтааҕы харчыта суолтатын сүтэрбит кэмигэр уонна сэбиэскэй харчы кэлиэн иннинэ бэйэтин илии баттааһыннаах саха харчытын үлэлэппитэ. Дьон-сэргэ бу дьайыыны ытыктаан, саха ол кэминээҕи харчытын Бараховка диэн ааттаабыта история чахчыта. Национальнай библиотека быйыл тэриллибитэ үбүлүөйдээх 100 сыла. Библиотека баай фондатыттан ааҕааччыларыгар саха суруйааччыларын айымньыларын биһиги биэриибитигэр билиһиннэрэллэр. Онтон бүгүн күн сирин көрбүтэ 110 сылын туолар фронтовик суруйааччы Макар Хара туһунан көрүөҕүҥ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Макар Хара айымньылара бааллар дуо? Сөп. Билигин көрүөхпүт. Поэт ханнык айымньылара наадалар? Маҥнайгы суруйбут айымньыларым. Бааллар эбит. Сакаас оҥоһулунна. Кинигэлэр эһигитини ааҕар саалаҕа күүтэллэр. Быйыл Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыайыы 80 сылын бэлиэтиибит. Алдьархайдаах сэрии бастакы күннэриттэн Саха сирин суруйааччылара фроннарга тиийбиттэрэ. Сааны-саадаҕы, бойобуой тэриллэри кытта тэҥҥэ сытыы бөрүөнү, харандааһы ыстыык оҥостон айбыт айымньылара норуоту кыайыыга кынаттаабыттара, кыайыыны уһансыбыттара, дьон-сэргэ санаатын өрө көтөҕөллөрө. Кинилэр саамай күүстээх, саамай сытыы батастарынан уус-уран тыл этэ. Бу күүрээннээх күннэргэ буойун суруйааччылар бойобуой сүрэхтэниини эрдээхтик ааһан, бэйэлэрин хорсун патриот быһыытынан көрдөрбүттэрэ. Аҕа дойду Улуу сэриитин уотун ортотунан ааспыт фронтовик, лирик поэт Макар Иванович Кузьмин Макар Хара саха литературатыгар Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии ырыаһытын быһыытынан умнуллубат кэрэ-бэлиэ суолу-ииһи хаалларбыта. Кини айар үлэтигэр поэт тус олоҕо, Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии уот буурҕа сылларынааҕы саха ыччатын, бэйэтин бэргэнник эппитинии, саастыы көлүөнэтин олоҕо, көҥүл олох уонна дьол-соргу туһугар бэйэни харыстаммат охсуһуута ойууланан көстөр. Макар Хара ис-иһиттэн айылҕаттан айдарыылаах музыкальнай дууһалаах буолан, этиэхтэн этигэн истиҥ иэйиилээх ырыалары айдаҕа. Поэт лириката түрбүөннээх 4 сыл усталаах туоратыгар күнэ-түүнэ киһи үйэтигэр тэҥнээх кырыктаах уот сэрии халбас харата хонуутун хабыллар хаба ортотунан ааспыт кэмнэригэр үрдээн, үүнэн, ситэн-хотон, сириэдийэн, силигирии сайдан тахсыбыта. Лирик поэт, Улуу Кыайыы ырыаһыта Макар Хара айбыт айымньылара, ырыалара-хоһоонноро, табыгастаах тылбаастара аахпыты эрэ, истибити эрэ барытын умсугута, кэрэхсэнэ, кэпсэнэ туруохтара. Кинигэлэри Саха Республикатын Национальнай библиотекатын абонемент саалатыттан эбэтэр ааҕар саалаларга олорон ааҕыаххытын, билсиэххитин сөп. Маны таһынан тэйиччиттэн олорон библиотека сайтыгар электроннай библиотекаҕа булан билсиэххитин, көрүөххүтүн эмиэ сөп. Улахан махтал кырдьаабыт айымньыларбын буллум. Ээ, бэрт наһаа үчүгэй. Өссө бирде махтал. Степан Максимович Аржаков Саха Республикатын автономиятын төрүттэспит уһулуччулаах судаарыстыбаннай, уопсастыбаннай политическай деятель. Сахалартан биир маннайгынан Москубаҕа экономист үөрэҕин бүтэрэр, Саха АССР народнай комиссардарын сэбиэтин салайбыт бастакы бэрэссэдээтэл, сахалартан тахсыбыт чекист ис дьыала эргиэн уонна промышленность сир комитеттарын салайбыт норуот комиссара. Степан Аржаков республика кэскилин түстээһиҥҥэ оруола сүҥкэн. Кини сири кытта үлэҕэ уонна аһынан-үөлүнэн хааччыйыыга комиссарынан үлэлии олорон, ыраах оройуоннарга таһаҕаһы таһыы, хотугу муоранан сырыыны сайыннарыы, транспорт, суол-иис, олох-дьаһах боппуруостарын өрө таһаарыыга быһаарыылаах дьаһаллары олоххо киллэрэр. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга Степан Аржаков биир чаҕылхай холобура. Кини быһаччы көҕүлээһининэн Саха сиригэр ат сүүрдүүтүн балаһыанньата, инструкцията олохтонор. 1935 сыллаахха Саха сиригэр соҕурууттан ырысаак боруода сылгылары аҕалаллар. Сити сыл Дьокуускайга ипподром тутуллуохтаах сирэ-уота талыллан, балтараа тыһыынча эргимтэлээх ат сүүрэр миэстэтэ оҥоһуллар. Сатабыллаах салайааччы, саха чаҕылхай уола Степан Аржаков аата үйэлэргэ. Өссө төгүл үтүө эргэ хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрииттэн күҥҥүтүн саҕалаан үгүһү элбэҕи билиҥ, аха билигитин кэҥэтиҥ диэн тураммыт дьэ Владимир Иохельсон саха, эбээн, юкагир, коряк норуоттарын олохторун, дьаһахтарын, сиэрдэрин-туомнарын, үгэстэрин үөрэппит биллэр учуонай, кыраайы үөрэтээччи. Кини Саха сирин үгүс оройуоннарын кэрийэн элбэх матырыйаалы, экспонаты хомуйбута, оччотооҕу Боотурускай улууһугар билиҥҥитэ Чурапчыга сылдьан ыһыаҕа түһэрбит хаартыскалара бэл Нью-Йорк түмэлигэр тураллар. Онтон икки хаартыска ураты историятын туһунан билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Ол гынан интэриэһинэ диэн бу иһиттэр, тутан туран иһиттэрэ барыта Нью-Йорка музейга сыталлар. Онно 36 чуран баар. Мин ити кинигэтэ оҥорбуппар 800 экспоната киллэрбитим. Он только сахалар. Мои друзья чурапчинцы диир. Миэхэ подарили урасу. Ол ураһа буоллаҕына туохха баар? Нью-Йоркаҕа Американский музей естественной истории диэн баар. Владимир Йохельсон чурапчылары ити курдук олус истиҥник саныыр эбит. Өрүс сабыллыан эрэнньинэ илин эҥэр оройуоннарга тахсан Чурапчыга тиийэн хас да хоммут. Учуонай баҕа санаатын быһа гыммакка, ыам ыйын биэс күнүгэр таһынааҕы нэһилиэктэртэн хомуллан, олохтоох дьон көрдөрүү ыһыаҕын ыспыттар. Ону этнограф хаартыска хараҕар хатаабыт. Маныаха чурапчылар 121 сыл буолан баран, 2023 сыллаахха Йохельсон хаартыскаларын үүт-маас түһэрэн ылбыттар. Дьэ бу 375 сылбытыгар үйэтитии боппуруоһугар тугу үлэлиибит диэн боппуруос үөскээбитэ. Онтон дьэ толкуйдаан бараммыт бу Владимир Йохельсон 1902 сыллаахха Чурапчылары ыһыахпытын түһэрэн бу саха норуотун нэһилиэстибэтин аан дойдуга таһаарарга олук буолбут хартыынатын биһиги иккистээн тыыннааммыт хаартыскаҕа түһэрбиппитин бүгүн дьэ Дьокуускай куорат Арчы дьиэтин духовнай киинигэр бэлэх ууннубут. Ити курдук өрөбүлүүссүйэ иннинэ Народная воля куруһуок кыттыылааҕа буолан ыраах Саха сиригэр сыылкаҕа утаарыллыбыт Владимир Йохальсон Саха сиригэр сүҥкэн кылааты оҥорон хаалларбыт сүүһүнэн экспонаты муораны акыйааны уҥуордатан Америка курдук ыраах дойдуга этнография түмэлигэр илдьибитин санаан көрүҥ. Ол иһигэр бу хаартыскалар эмиэ бааллар. Биһи көҥүл ылбыппыт хаартысканы туһаныахпытын сөп дьон ону улуус баһылыга Степан Саргыдаев биһиэхэ биһиэхэ көҥүл буолбакка бэйэбит оҥорон аҕалан биэриэхпит диэн бүгүн биһиги наһаа үөрэн-көтөн долгуйан тураммыт чурапчылар бу 121 сыл буолан бараннар Йохальсын хаартыскатын хаҥалыы оҥорон саҥалыы тыыннаан биэрбит хаартыскаларын биһиги бүгүн үөрэ-көтө туттубут. Чурапчылар Владимир Йохальсон былыргы хаартыскатынан ыһыах ыһаары бэлэмнэнэллэр. Оттон бу 1902 сыллаахха уһуллан хаалбыт сүүһүнэн сыл уҥуордаабыт уонна норуот үтүө үгэһин кэрэһэлиир былыргы хаартыскалар бүгүҥҥү дьон кыттыытынан утум салҕанарын туоһулууллар. Нюргана Егорова, Вероника Таюрская, Ньургун Старостин, Саҥа күн. Дьити курдук сир симэхтэрэ кырачаан оҕолорбутун көрдүбүт, кэрэхсээтибит, айталаан бөлөхтөрүгэр биһиги барҕа махталбытын тиэрдэбит. Онтон дьэ салгыы оҕолор тиэмэлэрин сиэттэрэммит, Сайдыс оҕону сайыннарар киин дьиэ кэргэн бэстибээлин ыытаары тэрийээри сылдьар. Дьэ бу манна кыттыҥ кыттыһыҥ диэн тураммыт билигин тэрийээччилэри кытары кэпсэтэбит. Ол курдук Сайдыс дьиэ кэргэн бэстибээлин тэрийээччи Юлия Андросова ыалдьыттыыр. Үтүө сардана. Үтүө сардана. Уонна эмиэ тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ Анастасия Иванова. Үтүө сардана. Сайдыс диэн наһаа үчүгэй бу үгүс оҕоҕо көмө-тирэх буолар киин буолар дии. Уонна сүрүн эһиги болҕомтоҕутун бу сахалыы тылга, сахалыы толкуйга оҕолору иитэн үөрэтэн таһаараҕыт. Чөтон бэстибээл туһунан. Өссө төгүл үтүө сарданан биһиги буоллаҕына бу бэстибээлбит дьиэ кэргэн диэн ааттаах дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах анаан-минээн толкуйдаан оҥордубут сөп. Тойтаххына быйыл биһиги Сайдыс киин үлэлээбитэ 10 сыла буолар. Ону таһынан бу республикабыт күнүгэр сирдэтэммит хүрбэ муус устар хүрбэһэттэ күнүгэр смарт библиотекаҕа бу улахан тэрээһин оҥороор олоробут. Дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах сөп. Барыта төрөөбүт тылынан барар, культура нөҥүө культураны сайыннарар курдук учууталларга, иитээччилэргэ, оҕолорго, ийэлэргэ, аҕаларга, эбээлэргэ, эһээлэргэ аналлаах араас тэрээһиннэри, мастер-класстары ыытаары олоробут. Барыта төрөөбүт тылынан. Аха, Анастасиятын бу манныгы тэрийэргэ уопсайынан оттон бастаан идея киирэр буоллаа дии. Онтон дьэ бу мастер-классы ыытар дьону, специалистэри түмэ тутуу буоллаҕа дии. Оннуттан эппит бу ыҥырбыт дьоҥҥут ото төһө көхтөөхтүк дьэ кытталлары бу фестивальга? Бу тэрээһиҥҥэ биһиэхэ наһаа элбэх партнердарбыт кытталлар, бириспээтин бэлэмнээтибит, араас мастер-класстар буолаллар, лекциялар, учууталларга, педагогтарга туох бөҕөтүн семинар уонна мастер-класс бөҕөтүн ыытабыт, лекция уонна Холобурдаан ханнык мастер-класстар баар буолуохтарай? Холобур, үс хайысханан барыаҕа. Оҕолорго, төрөппүттэргэ уонна педагогтарга эппиппит курдук дии. Оҕолорго буоллаҕына барыта буор-босхо биһиги партнердарбыт, доҕотторбут, кыра оҕолору хайыннара тэрилтэлэр, уһуйааннар, араас били айар-тутар мастер-класстары, фольклор мастер-класстары, остуол оонньуулара, хамсаныылаах оонньуулар барыта биллэн турар төрөөбүт тылбытынан уонна төрүт культурабыт тула били хайысхалаах мастер-класстар буолуохтар барыта буор босхо сырдаттан киэһэ түөрт чааска дылы оҕолор кэлэннэр төрөппүттэрин кытта мастер-класстарга кыттыахтарын сөп. Ону таһынан педагогтарга педагогтарга хайдах буолуой? Педагогтарга биһи учууталларбыт анаан авторскай методиканан мастер-класс ыытабыт. Онно биһиэхэ уһуйаан Уһуйаан иитээччилэрэ, учууталлар кэлэн лекция уонна семинар кэлэн истиэхтэрэ. Биһи сайдыс үлэлээбит уон ыла буоллаҕа дии. Уон ыла тухары биһи түмэн үлэлээбит авторскай программаларбытын, логопедия өттүтүнэн, ааҕыы өттүтүнэн эмиэ буор босхо барытын иитээччи, баҕалаах иитээччилэри, учууталлары семинарга ыҥырабыт. Барыта эрдэттэн суруйтарыылаах буолар, суруйтарыылаах буолар сөп. Вот. Ону таһынан төрөппүттэргэ эмиэ холобур логопедтар дьиэлэригэр оҕолорун кытта хайдах дьарыктаныахтарын сөбү төрөппүттэр бэйэлэрэ дорҕоон туруоруутугар, эбэтэр мин оҕом кыратык өссө хаҥара илик буоллаҕына сахалыы логоритмика нөҥүө оҕобун хайдах ырыа нөҥүө оҕобун сайыннарыахпын, саҥардыахпын сөбүй диэн эмиэ төрөппүттэр оҕолорун кытта бииргэ олороннор эрэ мастер-класска ыһдьыахтарын сөп эмиэ барыта Консультация да курдук Оннук курдук. Нейропсихология диэн билигин дьэ биллэр дьэ кинилэр баар буолуохтара дуу. Нейропсихология диэн отон биллэн турар олус наадалаах хайысха. Биһи онон эмиэ үлэлэһэбит. Эрээри бу ситиммитигэр отон биһиэхэ үлэлиир логопедтар, нейропсихологтар, нейрологопедтар баар буолуохтара. Эрээри ол хайысханы биһиги таарыйбаккабыт эрэ олох бэйэбит хайысхабытынан төрөөбүт тыл, культура өттүнэн. Оттон улахан соҕус кылаас оҕолоругар дии хаһыс класстар онно хапсалларый? Отон 12-лэригэр, 13-тэригэр дылы мин санаабар олох интэриэһинэй буолуоҕа. Тоҕо диэтэххинэ творческай студиялар, били харысхал оҥоруу мастер-класстара баар буолуоҕа, уруһуй мастер-класстара, били туох фольклор өттүтүнэн били инструменнарынан бэйэлэрэ холонон көрөннөр, хомустаан көрөннөр, баҕар бу хайысханы мин талыахпын сөп, боруобалуохпун сөп диэннэр бэйэлэрэ эмиэ толкуйданан көрөннөр, баҕар ол, ол кружокка суруйтарыахтарын сөп. Педагогтар эмиэ кэлиэх. Педагогтар эмиэ кэлиэхтэрин. Оттон оччотугар оттон хайдах уруттарыахха нааданый? Отон Сайдыс киин диэн социальный хитимнэргэ Сайдыс диэн нөмербит бар. Аха, 2ГИС-ка нөмербит бар, онно хуруйтара эрдэттэн хуруйтарыахха сөп биһи нөмербитин көрөн. Ону таһынан бу биһи фестивальбит нөҥүө фестивалер буолбакка квиз ыытабыт бастакытын. Үһүс төрдүс класс оҕолоругар хахалыы тылынан ону бу республикабыт күнүнэн анаан ол тема тула өбүгэм үтүө үгэстэрэ диэн квиз ыытабыт. Билигин квиз наһаа интэриэһинэй дии. Үһүс төрдүс класс оҕолоругар саха кылааһын үөрэнээччилэригэр бу квиз ытаары олоробут. Куораттааҕы эмиэ ол күн буолар. Бу заявкаларбытыгар икки миэстэ хаалла. Баҕар ханнык эбит класс кыттыан баҕарар буоллаҕына эмиэ биһиэхэ эрийээрин. Миэстэтэ эмиэ хааччахтаах буолан бириистэр олох Туристар бааллар Үчүй пристери партнердорбут турабыттара. Кимнээх туруордулар? iShop компания, Айар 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 киин издательство, онна супер приспит колонка, Bluetooth колонка, уонна араас сертификаттар, мастер-класстарга, творческай студиялар биэрбиттэрэ. От эти кылааһынан хастыы оҕо булуохтаахтар? Биэстии класстан биэс оҕо кыттыан сөп. Эбэтэр оскуолаттан биир хамаандары туруоруохтарын сөп. Уонна то туох даҕаны ыарахана суох, били сорох учууталлар олох олимпиадаҕа бэлэмниир курдук долгуйаллар, оннук буотах, ыйытыылара чэпчэкилэр. Уонна оҕо үөрэ-көтө бу төрөөбүт тыл, культура уонна өбүгэлэрин үгэстэрин нөҥүө били чэпчэкитик ылыныахха сөп эбит диэн уонна оонньуу бу барыта ырыалаах игин, үҥкүүлээх игин буолуоҕа, ол иһин чэпчэки форматы оҕолорго киллэрэр курдук. Интерактивный Интерактивный формат. Ото дьэ таҥнан хаптан кэлэллэрэ хайдах буолуо? Сахалыы таҥнан кэлиэхтэрин Ото сахалыы таҥнан кэлиэхтэрин сөп, ону олус үчүгэй буолуо этэ. Эрээри онно биһи ону хааччахтаабаппыт. Чулаах диэн буолда. Оччотугар смарт библиотекаҕа Смарт библиотекаҕа муус устар хүрбэһэтти күнүгэр Үһүс этээскэ фойеҕа буолуоҕа. Он бир аҥаар чаастан. Он бир аҥаар чаастан саҕаланар түөккэ диэри. Аха. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Махтанабын күндү ыалдьыттарбар Сайдыс киин өссө даҕаны үүнэ хайда турдун. Аны өссө эмиэтин үгүс сылларга биһиги оҕолорбутун үөрэтэн, такайан, үүннэрэн, сайыннаран дии. Уонна бу курдук биһиги Сахабыт сирин оҕолорун түмэ тутан араас маннык тэрээһиннэри өссө даҕаны киэҥ хабааннаахтык ыыта хайда тураргытыгар баҕарабыт. Махтал. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Оҕолорбут соевай эт диэн аһылыгы олус сөбүлээн сиир буоллулар. Эт буолбатах буоллаҕа куртах харыыта тугуйбат. Бас бааһырара. Язва. Язва буолан сөп. Элбэх витамина тиийбэт оҕо итинник эбилик астарга наһанаадыйар. Табаахтан уонна вейптан фиброз буолан хаалбыт ол тыҥа учаастага уонна хатан бэйэтин функциятын толорбот. Халдын олорбот. Биһиги куораппытыгар клубника бума буоллах диэххэ. Иккили үстү жааһыгы иһэр дьоннор бааллар. Энергетик иһэр оҕолор утуйбат буолаллар, тиһик буолар, охсуһук буолар. Осон оҕоҕо татын буолар. Хүрбэ биэс сааскалла оҕолор, бир оҕолор. Улахан олоххо ыытыахпыт иннинэ туох баар үчүгэй привычканы олортун бэлэхтээх буолуохтаах. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолохтун. Уһулуччулаах судаарыстыбаннай деятель, Саха Республикатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Степан Васильевич Васильев Ньурба улууһун Бордоҥ нэһилиэгэр дьадаҥы бааһынай ыалга төрөөбүтэ. Степан Васильев Иркутскайга уонна Саха сиригэр комсомолу тэрийсибиттэртэн биирдэстэринэн буолар. Москва куоракка Свердлов аатынан коммунистическай университекка үөрэнэ сылдьан, Киин ситэриилээх кэмитиэт чилиэнинэн талыллыбыта. Степан Васильев Саха сиригэр, ону ааһан бүтүн Сойуус үрдүнэн промышленность салаата сайдарыгар сүҥкэн оруоллаах. Ол курдук, кинини Сергор Джаникидзе Киин кэмитиэт промышленность салаатын хонтуруоллуур хамыыһыйатыгар ылан үлэлэтэр. Саха сирин бэрэбиэркэлээн, промышленность сайдыытыгар анаммыт таһаҕас атыҥҥа барарын чуо булан ылан, ону көннөрөргө дьаныардаахтык киирсэр. Кэлэр мал-сал тустаах сылга барыахтааҕын туруорсар, күүскэ үлэлэһэн хамсааһын таһаарар. Дьэ, ол түмүгүнэн, эрдэ хара испииһэккэ сылдьыбыт Саха сирин көмүһүн промышленноһа барыстаах салаа буолан аатыран, сайдан, биллэн барар. Киин кэмитиэт көмүс уонна өҥнөөх металлар промышленностарын профсоюһа диэн аан бастакынан тэриллибитигэр бэрэссэдээтэлинэн Степан Васильев ананар. Саха Республикатын бастакы көлүөнэ судаарыстыбаннай деятеллэрин бастыҥнарыттан биирдэстэрэ Степан Васильев кылгас, ол эрээри чаҕылхай олоҕу олорон ааспыта. Тапталлаах Сахабыт сирэ киэҥ, кэрэ айылҕатынан уонна талааннаах дьонунан баай. Ол курдук муус устар сүрбэ сэттис күнүгэр Саха АССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха сирин биир бастыҥ библиотекара Иннокентий Дмитриевич Панаев төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтэниэҕэ. Биһиги биир идэлээхтэрбит кини аатынан Хатастааҕы модельнай библиотекаҕа ыалдьыттаатылар, салгыы кэлэр матырыйаалга. Иннокентий Дмитриевич Панаев РСФСР уонна Саха СССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа. Кини 1925 сыллаахха Хаҥалас улууһугар Өктөм нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Сэттэ кылаас үөрэнэн баран Дьокуускайдааҕы ветеринарнай опытнай станцияҕа үлэлии киирбитэ. Оттон 1904 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитигэр ыҥырыллан наблюдатель связиһынан, онтон прожекторнай батальоҥҥа суоппарынан сулууспалаабыта, Японияны кытта сэриигэ кыттыбыта. Сэрииттэн 1948 сыллаахха эргиллэн Хатас нэһилиэгэр кулууп сэбиэдиссэйинэн ананан үлэлии кэлэр. Онтон 1951 сыллаахха библиотека сэбиэдиссэйэ буолар. Аҕыйах сыл иһигэр библиотека бүтүн өрөспүүбүлүкэҕэ холобурга сылдьар үрдүк таһаарыылаах буола биллэр. 1958 сыллаахха РФСР бастыҥ библиотеката диэн буолар. 1970 сыллаахха библиотека отличной работы диэн ити курдук элбэх социалистическай да күрэхтэргэ бастыыр библиотека буолар. Бастыҥ прожектор диэн световой хаһыат диэн ааттыыр прожектордарын оҥорор эбит сөп. Ол прожектордарын кини проектор нөҥүө оччотооҕу кэмҥэ олох прогрессивнай өйдөөх-санаалаах киһи эбит. Проекторы туттан кини ол прожекторы экраҥҥа тыктаран көрдөрөр эбит. Ол проекторы буллаҕына ол оччотооҕу кэмҥэ олох хэдэх буоллаа дии. Бу саха сиригэр соҕотох да буолуон сөп. Чахчы Иннокентий Дмитриевич прожектор диэн ааттаах цветовой хаһыаттара оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ бэрт туһалаах диэн бэлиэтии көрөбүт. Бу кырачаан ытыс саха кинигэҕэ оннооҕор бүтүн аан дойду сонуна батар. Кинини үгүс киһи үтүө тылларынан ахтан-санаан ааһаллар. Оттон Хатас нэһилиэгин олохтооҕо Иннокентий Дмитриевиһы оҕо эрдэхпиттэн көрөн улааппытым. Библиотекаҕа оҕолор, ыччаттар тоҕуоруһа мусталлара, кини оҕону тардар, сырдыкка кэрэҕэ угуйар күүстээҕэ диэн санаатын үллэһиннэ. Пропагандист үлэһит кини олох этэргэ манна ол түүннэри эдэр уолаттар манна кэлэннэр Дьяконов Павел Николаевичтаан манна мустаннар да бары киниэхэ лиэтэх буоланнар элбэх үлэни ыытар этилэр. Ону биһиттэ кыра уолаттар көрөбүт, сырыбы кырамма биэтин чугаһаппаттар, онно эмэ талаан наада туспа уруһуйдурга, стенгазета оҥорорго. Сонун дьоҥҥо сэргэҕиттэн туох үтүө санаалаах, элбэҕи били оҕолорго элбэҕи биэрэр буолаата. Били этэргэ дылы кинигэни тугу аахпыттарын Олох манна кинигэ туттара кэлбит оҕо эбээт кэпсэхтээх. Тугу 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 өйдөөн хаалбытын. Иннокентий Дмитриевич Панаев төрөөбүтэ 100 сааһын көрсө библиотека үлэһиттэрэ үгүс тэрээһиннэри бэлэмнээбиттэр. Онтон Хатас нэһилиэгин олохтооҕо, норуот маастара Анна Петровна Пестерова кыбытык ньыматынан Иннокентий Дмитриевич портретын тигэн дьон махталын ылла. Күндү көрөөччүлэр, муус устар хүрбэ сэттэ күнүгэр Иннокентий Дмитриевич төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтиир үөрүүлээх быһыыга-майгыга Хатастааҕы модельнай библиотека эһигини күүтэр. Айна Егорова, Андрей Лазарев, Аисиан Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Хас биирдии үүнэр күҥҥэ махтанан биһиги бэйэ-бэйэбитигэр эйэҕэс сыһыаннаах уонна көмө, тирэх буола сылдьыаҕыҥ. Онтон дьэ республика күнүн көрсө үлэ кэллэктииптэрэ куораты ыраастыы субуотунньукка таҕыстылар. Манна маассабай хамсааһыҥҥа Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара туора турбакка эмиэ үлэлээтилэр. Хаар уутун чалбаҕы тимир күрдьэҕинэн халбыйан мууһурбутун тоҕута көйөн студеннар үлэлээн тиргиллэллэр. Бу аҕыс дроп биир нүөмэрдээх уопсай дьиэҕэ олорор математика институтун уолаттара субуотунньуктууллар. Владимир Афанасьев көрөн туруо дуо, харса суох түһүнэн иһэр. Ата бу хаар ырастыы дьабыт күрдьэх бичээккэ илиэдилэр. Бу иннинэ оттон мынна хаар эмиэ растаатааппыт. Соторутааҕыта буолбута хаар уулларын иннэ. Кэккэлэһэ турар уопсай дьиэ студеннара эмиэ тэлгэһэни ыраастаатылар. Дима Татаринов көҥүл тустуунан дьарыктанар үһүс кууруска үөрэнэр уонна Муома улууһуттан төрүттээҕинэн хайа да үлэттэн иҥнибэт бүгүрү уол. Сайын институт отрядтары кытта Сочига баран үлэлээбиппит. Повар этим. Икки аҥаар ый онно үлэлээбиппит. Субботниктарга тахааччым, соторутааҕыта сайсаар хомуйбуппут. Аҕыс дроп икки уопсай дьиэ 305 миэстэлээх психология физкультура институтун студеннара олороллор. Мантан естественнай-техническэй наукалар корпустара чуп-чугас, этэргэ дылы биэс хаамыы. Онон элбэх ыччат кэлэн ааһар, туох кистэлэ кэлиэй, бөх-сыыс ыһыллар, ону утары хомуйан иһэллэр. Урут баччаларга мин да оҕо эрдэхпиттэн субботниктар бааллар этэ, коммунистическай субботниктар диэн ааттанар этилэр. Онон традиция курдук хаалан хаалбыта үтүө дьыала салҕанан бара турар. Биһи уопсайынан неделя аайы понедельник уонна четвергка общагабыт иһигэр эмиэ чистотаны бэрэбиэркэлиибит, хонтуруоллуубут. Онно араас мероприятиялары оҥоробут общагабыт иһигэр. Уопсайынан шесть добрых дел оҥоруохтаахпыт к 80-летию Победы онно үлэлэһэ сылдьабыт улаханнык. Улуу Кыайыы өргөйдөөх күнүн көрсө уонна сандал саас эргийэн ханан даҕаны дьиэ-уот таһын күргүөмүнэн ыраастаан эрэллэр. Студеннар этэллэринэн сир куурдаҕына ыам ыйыгар өссө тахсан сиппиэри сиппийэн, хомуйары хомуйан өрө тардыахтара. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Уус Алдан улууһуттан төрүттээх Илья Сергеевич Бочкарев Аҕа дойду Улуу сэриитигэр сэриилэспит албан ааттаах суола Москва оборонатыттан Эльба өрүскэ тиийэ тардыллыбыта. Хорсун буойун, туруу үлэһит, туруу үлэһит үтүө киһи аата саха дьонун өйүгэр-санаатыгар көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ахтылла туруо диэн эрэнэбит. Бүгүн Түгэн кэрэһитэ рубрикаҕа саха саарына аатырбыт саллаат, снайпер, минометчик Илья Сергеевич Бочкарев туһунан көрүөҕүҥ. Үтүө сарсыарданан күндү күөх экран нөҥүө көрөөччүлэр. Мин Вера Никифорова диэммин Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр 60 тыһыынчаттан тахса саха ньургун уолаттара саа-саадах тутан Ийэ дойдуларын көмүскүү арҕаа барбыттара. Сэрии араас фроннарыгар хааннарын тохпуттара, сураҕа суох сүппүттэрэ. Олор истэригэр геройдуу охсуспут биир хорсун буойун, инники кирбиигэ кыргыспыт аатырбыт снайпер-пулеметчик, икки албан аат, Кыһыл Сулус орденнар, хорсунун иһин онтон да атын бойобуой мэдээллэр кавалердара Бочкарев Илья Сергеевич буолар. Илья Сергеевич 1913 сыллаахха дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ Дүпсүн улууһун Остуойка сирин Туора алааһыгар Барда сайылыгар төрөөбүтэ. Кыаммат-түгэммэт дьиэ кэргэҥҥэ үөскээн, үөрэх диэни билбэккэ, бэрт кыра сааһыттан үлэҕэ эриллэн улааппыта. Кини бойобуой суола 1941 сылтан 28 саастааҕар саҕаламмыта. Аҕа дойду Улуу сэриитин аатырбыт полководеһа Георгий Жуков ахтыы кинигэтигэр Москваны сибиряктар быыһаабыттара диэн махтанан сүгүрүйэн суруйбута баар. Ол Сибиир армиятын састаабыгар Илья Сергеевич миномет наводчигынан сэбиэскэй дойду хас биирдии муннугун иһин кыргыһыытыгар кыттыыны ылбыта. Аатырбыт буойун Клин, Рогачев, Ржев, Калинин куораттары босхолоспута. Польшаны, Пруссияны, Германияны ылыыннан бэйэтин бойобуой суолун түмүктээбитэ. Бу туһаайыыларынан кыргыһыыга хорсун-хоодуот саллаат быһыытынан буспута-хаппыта. Сэриигэ чөс сыл буолан баран Илья Сергеевич дойдутугар 1945 сыл бүтүүтүгэр эргиллэн кэлбитэ уонна эйэлээх олоҕу тутууга айгыраабыт хаһаайыстыбаны чөлүгэр түһэриигэ салгыы сайыннарыыга күүһүн сыратын ууран туран таһаарыылаахтык үлэлээн барбыта. 1946 сылтан Үүнүү колхоз бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлинэн үлэтин саҕалаабыта. Төрөөбүт-үөскээбит дойдутугар бөдөҥсүйбүт Ленин аатынан колхоз бэрэссэдээтэлин солбуйааччыннан, оҕуруот биригээдэтин биригэдьииринэн, сылгы табаарынай ферматын сэбиэдиссэйинэн, Дүпсүн нэһилиэгин сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Дьөһөгөй оҕотун үрдүктүк тутар, таптыыр киһи баар буоллаҕына биир оннук киһинэн Илья Сергеевич этэ. Ат майгытын-сигилитин, туругун олус мындырдаан билэрэ. Холкуоска үлэлиир кэмигэр учаастактарга барарыгар массыына көрдөөн олорбот буолара, ыҥыыр, сыарҕа атынан кэрийэн кэлэрэ. Кэнники сылларга төһө да куоракка сайын аайы төрөөбүт Дүпсүнүгэр тахсан, төһө күүһэ кыайарынан оттуура-мастыыра общественнай да үлэттэн туора турбатаҕа. Албан ааттаах буойун Илья Сергеевич Бочкарев 50 сыл бииргэ иллээхтик-эйэлээхтик истиҥник олорбут холоонноох доҕоро Анна Егоровналыын биэс оҕону иитэн, элбэх сиэни көрбүт дьоллоох кырдьаҕастар этилэр. Илья Сергеевич ыччаттара эһэлэрэ ситиспит кыайыытын махталынан ахталлар, кини иҥэрбит үлэҕэ үөрүйэхтэрин күннээҕи олохторугар туһаналлар, хаалларбыт үтүө үгэстэрин чиэстээхтик салгыыллар. Хорсун буойун Илья Сергеевич Бочкарев аата үйэлэргэ ааттана, уруйдана турдун. Өйдүүбүт, махтанабыт, сүгүрүйэбит. Эһиги түгэн кэрэһити көрөн аастыгыт, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит төрүт тылбытынан сайа саҥаран, үгэспитин, култуурабытын үөрэтэ, үйэтитэ уонна киэн тутта ааттыы сылдьыахха. Этэҥҥэ сылдьыҥ, бука барыгытыгар бэртээхэй сынньалаҥ үтүө өрөбүллэри баҕарабыт уонна этэҥҥэ аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.